Der Uschi sei preißische Tochter mag sei Graffi net aufrauma. Und wie s' ihrer des beibringe mechten, draht s' en Spieß um und verrammt denne ihr Zeig. Des Bärli hat Boin, dass er für d' Feuerwehr nimmer gut gmua drauf is. Und drum macht er bei denne jetzt en Zeigwart und schiebt e ruhige Kugel. Beim Brunnerwirt vergunners en Flori s Essen nimmer und verlangen en Diretari dafür. Er draht aber en Spieß um und verlangt jetzt für sei Arbeit aa e Geld. Schließlich bleibt nachher wieder alles beim Alten. Des Schandiwei verrot de Lansinger, dass der Pfarrer en Krebs ghat hat. Und des is ihm zuerscht gar net recht, aber schließlich findt er sich a damit. Danach laart's en Kaffee über sei Stola drüber, weil's so ruschert is. Und nachher schlaft's beim Glotzenschauen am Kanapee neber ihm ein. Der Flori wett mit em Mike, dass er en Fußball 100 Mal tanteln kann. Aber des packt er net. Und sei Schwindel auf em Handyfilm kimmt auf. Schließlich zeigt ihm aber nachher sei Mutter, wie dass des geht. Der Fanny wachst d' Arbeit über en Kopf. Und wegen dem fliegt's über d' Stirn obi und muss en Tag lang im Spital bleiben. Sei preißische Tochter schafft aber schließlich alle Prüfungen in der Schul. Der Patrick und der Korbi streien sich um e Weiberleid und die schiebt aber am Schluss mit em Flori a.